Halleluiah sagih vei ci ni inla, tak ciangin ah hunpipa a sam hi ni leh. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ai le, i vekpi in a tu kik ni. Pentecost khanlawhna le Pentecost kamtuam pau le kha nasepna lianpi tawh, a nopna tawh hong tuam Kha Siangtho, vanglian Jesu a min phatin ah om tawntung ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah tua teng tawh zong i hun sak leng zong kicing khin ka sa a. Ahi hangin ah, hun mi 15, mi 20 tan khawng, Pasian thu nungta gen teitei i sawm ding ahi. Lai Siangtho hong sim ning ei. I thubulphuh Kumpite Masa a lian 19, a neu 5. Tua ciangin poding kung khat nuai-ah amah lumsukin a ihmu hi. Tua laitakin vantungmi khat in amah lawngin ama kiangah, "Tho inla, an ne in," a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I hun zong hong kicing pian ta ahih manin ah, a thu ah lut to pian pah ni in. Tua ma deuh in ah, tu laitakin ah leitung bup a lok ci ni. Leitung bup a lok Evan Doctor Lalsawivel, Tulsa sanggamnu Nu Khawlvum na hopih in ah, ka tate adingin a deihsak lua mahmah ka hih manin ah, Mizo pau lah siam lo ka hih manin ah hong hosak in, ci-in ah hong gen takteh, kei zong India zingsang nai 6 khawng sat pan le kilawm. Ka ho tautau leh ka khanlawh tawh kituak lian in ah phone ka len thei ci-in ah, phone len lian in ah, ciangin ah tawmcik khat kimessage in ah, tua ciangin ah kiho in ah, thunget lunggulh om ahih manin ah hong hopih ing, siapa aw, ci-in ah ka gen a. Ka gengen tak ciangin ah Topa in ah a lungsim lawng hi ding hi. Topa hong ompihna le ka pianna a bul panin ah themcik khat na tungah kong pulak nuam ci-in ah hong pulak khia hi. Tua pen i vekpi zak dingin ah hong hawmsawn nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. A nu a pa amau innkuan pen Presbyterian hi-in ah, hih Lalsawivel pen ka nu in hong pai laitakin UPC pitar pakhat a lo kal a ci. UPC pite khat hong pai-in ka nu kiangah, "Na gil sungah na naupai pen pasal ahi hi. Tua ahih manin ah amah pen Pasian zat ding mipa hi-in ah, min dang na phuak thei kei ding a, min mawkmawk phuah khuan zong om lo hi. A min dingin ah Lalsawivel na phuak ding hi," ci ci. Halleluiah. A min ding Lalsawivel na phuak ding cih thusuak om hi ci. Tua ciangin ah a tomin gen leh kong piangkhia hi-in, ka pian tak ciangin ah tua UPC pitek nu in ah min dang phuah khuan om lo cih pen ka nu le ka pa in zong zahtak ahih manin ah ka min ding Lalsawivel hong phuak hi ci. Ciangin ah aman zong a tom theithei hong gen to hi-in ah, tua bang dan in ah hong pai toh tak ciangin, ni khat pen Topa hopihna ka za in, nang pen na kisuanna mun man nai lo a, na huang na kulh kongpi man nai lo hi, ci-in ah Topa na hopih ci. Tua tak ciang ka nu ka pate lah Presbyterian a khauh mahmah hi-in ah, tuate kei zong Topa bang deih na hiam? Tua hileh koi tak ah a huang, koi tak ah ken a huang koi lai om cih thei lo ka hih man hong gen in ka ci hi-in. Tua ciangin ah Jesu min a tui phum ding hong hilh hi ci. Ciangin ah kei zong om thei lo ka hih ciangin ka pa le ka nu kiangah, "Pa aw, nu aw, kong it mahmah ka nu ka pate na hi uh hi. Bangbang ahi zongin Jesu min ah kitui phum ding hi, a khuan hong pia un," ka ci. Tua ciangin amau a nu le pa in kan kohhran dan a ni lo. i pawlpi ngeina hi loin i pawlpi thukhun in phal lo ahih manin ah kiphum thei lo ding hi teng ci ci. A hangin ah khauh takin Topa in kei hong sawl ahih manin ah, nu aw, pa aw, hih thu lian ah na thu kong mang zo kei ding a, thu dang khempeuh na thu kong mang ding hi ci-in ka kiciam ci. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangin ah a nu le pa'n zong lamdang sa in ah tua UPC pitek nu hong thugen pen phawk kik uh hi ci. Phawk kik uh ahih ciangin hong khak ngam loin kei zong Jesu min a kituiphum. A tuiphum pa, a pastor pa min zong hong gen in tua na ciamteh lak keng in ah. Tua ciang kituiphum in ah, tua ciangin ah amah pen Topa'n a neu tungah kipan a nu gil sung tuisik a om hun pek pan a Topa'n a teel ahih manin ah, Topa'n zang to, zang to in ah, bangci bang zang hiam cih leh, tihdam rongbawl a tungah vangliatna Topa'n pia in ah, 1991 kum panin ah hih tihdam rongbawl, cidamsakna vangliatna pen Topa'n hong zangsak ta hi ci. Tua bang paito in ah, a tomin ah a cik vilven gen leng, 91 kum pan a a zat tuni tan pen kum 27 pha khin in ah, tua ciangin ah Topa'n a lamdang mahmah in ah misi thawhsak ding thu hong pia hi ci. Misi bangci bang a si hiam cih leh, Haplok ah rongbawl in ka om laitakin cancer natna a vei hong si in ah a sih khit zawh nai 7, a sih khit zawh nai 7 sawt hi ci. Nai 7 a sawt tak ciangin ah kei zong Topa'n hong sawl ahih ciang va pai in ah nakpi takin ah thu ka ngen hi ci. Topa nong ciam a, tun thu ngen ding hing. Hih cancer natna a si pen nai 7 sawt khin in ah na thawhsak kei a, na hinsak kei leh leitung taksa an limlim ka kam ah lutsak nawn ken ka ci ci mawk ahi ve. A kiciamna zong khauh mahmah hi. Hih misi thosak a hingsak lo na hih leh an a kici limlim ka kam ah lutsak nawn ken ka ci ci. Tua ciangin ah lamdang tak mah in ah tua a sih khit zawh nai 7 a sawt misi pen hong thoto in ah hong hing kik hi ci. Halleluiah! Halleluiah! 91 panin ah misi pen li Topa'n amah zangin ah thosak in ah tua pen khatna hi. A nihna 92 kum Shillong ah inn tung pan pasal khat hong kia in ah si ci ve. Si in ah a bil ah zong si luang ziahziah, a kam ah zong si luang ziahziah. Tua kei kiang hong tun tak ciangin ah a sih zawh nai 3 sawt hi ci. A sih zawh nai 3 sawt in ah, tua ciangin ah, Topa, nang le nang kicawimawi inla na damsak kul hi ci-in ah thu ka ngen ci. Tua ciangin ah Topa'n tua pa damsak leuleu hi ci. Ciangin ah 94 kum in ah tui in a mat tangval khat a sih khit zawh nai 2 sawt leuleu. Tua zong kei kiang ang kipaipih in ah, Pastor pa aw, sia pa aw, amah pen tui mat hi in ah, ka tapa pen si khin hi, a sih khit zawh nai 2 sawt hi. Tua ciangin hong paipih, kei zong deih tak a Topa ci thu ngen. Li vei thu ngen. A li veina ah tua tui mat a si ahi tangvalpa zong Topa'n thosak in ah hingsak kik hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Lamdang tak mah in ah Topa'n zang in ah, tua ciangin ah 2012 kum in ah naupang sungpai luak, sungpai le luak thawh in ah tua si leuleu hi ci. A khua zong gen mah in khuano khat in ah, khuamual ah Pasian thu gen a a om laitakin ah ama kiangah hong kipuak leuleu. Topa, nang le nangmah kicawimawi inla na damsak loh phamawh hi. Kei pen ciangkhut a nong zat bek ka hih manin ah, kei damsak hi lo a nang damsak ahih manin, Topa, nang le nang kisik inla, mite in Pasian a nungta in ahihna hong tel nadingin ah hih naupangpa pen na damsak kul hi ci-in thu ka ngen ci. Tua ciangin ah Topa Jerusalem kitum cop in ah hong damsak kik in ah hong hingsak kik hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Hih thupha upna tawh la na khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Ka kiho kawmkawm uh a tom a ka tei hi in ah, aman zong hong gen ciatciat mawk ahi ve. In Ka pa in hong nusia khin inah ka nu pen kum 89 pha khin ci. Tua ciang ka innkuanpih nu'n zong hong nusia khin ci. Ahi hangin khawvel taksa a pom theih tur nupui neih Lalpan a phal si lo. Thlandaih tawpah ama rongbawl turin Lalpan min ko zawk si. Cinah nasiatak hong gen mawk ahi ve. Ka zi in hong nusiat khit hangin ah Topan zi neih khuan hong pia vet lo ci mawk hi. Leitung taksa tawh kawi theih ding zi pen Topan hong pia vet lo hi ci. A khuan hong pia lo. Tuni dongin ah zi ka nei kei a, tua bang danin ah 91 kum panin ah tuni tan ciang dong ka inn sung rochate mah engmah ka khoih thei lo ci lian maw. Ka inn sung van nengno khat taksa nana limlim sepkhuan ka ngah het kei a, ka sem thei kei hi ci. En tua bang dan Topan zangin ah tu laitak Aizawl Bawngkawn ah crusade cialpi bawlin ah ka kiho pen tu kha ni 3 ni hi, October ni 3 ni hi na. En tua takah Topan zangin ah mi 96 Jesu min kituiphum khin ci hi. Halleluiah! Khut beng ni ne, praise the Lord. Kei kiho pen tu kha ni 3 ni ci leng, tun pen tuni ni 7 hong hi ta in ah, ni 8 hong hi ta. En tampi tak khangto lai-in ka um hi. Tua ciangin ah bengngong, pianpui bengngong ci-in ah, pianpih bengngong limlim mi 307 in khua za ta hi ci. Halleluiah! En Topan zat cihtak zangin ah nasia mahmah hi. Tua ciangin ah a neu tung pan a pianpih limlim a pai thei lo 80 pai thei in ah 80 pau thei hi ci. Halleluiah! Tua bang danin ah Topan nasia takin zangin ah, tua ciangin ah cancer natna limlim tawh a na ahi mi 31 Topan damsak hi ci. Ciangin ah liphiat a kici, liphiat khezaw, khutzaw khezaw, en bel zeng zong ci mai ve hang, liphiat limlim, khutzaw khezawte pen mi sagih Topan damna pia hi ci. Halleluiah! Ka lungsim ah kilang in ah hih i Pa Mang zong ko kiho kik ding a kiciam in ah ka ho kik takte i Pa Mang zong pen saya na pia leng ka ut a. In tua ciangin ah Aizawl khuasung bek hi nawn lo, Kawlgam pek pan zong kidelh in ah tu laitak khua 170 panin ah hong kizuan hi ci. En kitansi diudeu in ah, tua bang dan ah nitak khat in ah Topa a damsak pen a percent in ah 100 panin ah 85 pen, chitchin poh ci mai ni. Tua a kikhop biakpiakna sungah Topan damsak hi ci. Halleluiah! A kampau pen khum mahmah in ah, kiniamkhiat mahmah in ah, kei bang gen siam kei mai ing in ah, kiniamkhiat mahmah mawk hi a pau dan maw. Kei sep hi pek mah lo, Topa sep hi in ah. Isua Pathian hi a, thunuairolh a ni si a, damlote a khawngaih a, a damtir zel a, ci ngiat e maw. Kiniamkhiat mahmah hi. En tun a tawptawp ah Topa na na lawn peuhpeuh dam ding hi ung ci ci. En mi tam lua ta i ciangah thu zong ngen man nawn loin Jesu min tawh kong len hi ci-a ka let peuhpeuh pen Topan damsak ta ci mawk ahi ve. Halleluiah, khut beng dih ni ei. Praise the Lord. Lamdang mahmah hi. Tua ciangin ah kei sayan piak laitakin ah USA pan ahi zongin ah, Australia pan ahi zong, gam tuamtuam pan phone tawh thunget hong cial sayan ka lak uh pen mi 107 pha hi ci. Tua pen a mawkmawk ka gen thei kei a, nitak kikhop man in a ciangin ah zan 11 ciangin ah tua phone tawh kisai-a thunget hong cial khempeuh, tua ta dingin ah zan 11 le 12 kikal in ah thu ka ngetsak hi ci. Tua ciangin ah, damlote a min sayan, a min vekpi maw, a min pum vekpi tawh, a natna tawh, a kum zah tawh hong ngen hi. En tua bang dan ah sayan kipia hi. Tua manin ah ei sungah zong lunggulh om a le zong, zing a thai-ah kei na kiho dingin ah sayan kipia thei hi. Halleluiah! Topan lamdang tak mah in zangin ah, amah pen ei UPC inn nuai suak hi. Praise the Lord! A nu na pai lai pek pana Pasian a teel. UPC piteknu khat pai-in thupuan a neih hi mawk ahi ve. Lamdang mahmah hi. Tua hi-in ah nidang in ah Fakte kici zong Topa zang ngei hi. Damna zong pia in ah, a hiang, hong pai, hong pai in ah rem kik ci ni maw, hong vul kik in, Fakte min hong kidawk nawn loin. Tu laitak a dingin ah hih Even Doctor Lalsoivela pen Topa'n i gam a dingin ah leitung a lok dingin ah Topa'n hong zatsak hi. Halleluiah! Halleluiah! In ka taksa bel tawl thei lo mahmah ci e maw? A yang tawl mahmah taleng a dam nuamte lunggulhna bangzah in ah manpha zaw hiam cih pen Topa'n hong hilh zel ahih ciangin ka tha ka san tantan in ah thu mah ka ngetsak teitei ci e ve. En lamdang mahmah hi. Tua ciangin ah amah Topa'n damna a khut tung koih ahih ciangin Pasian thu hilh phot in ah, Jesu Pasian khat thu deihtak hilh cianin, Jesu min a tuiphumna hilh cianin, tua khempeuh a hilh khit takteh thunget rongbawl ka kipanpan ci e ve. Tua pan a hong damte pen bel na ut hiam cih zong kul nawn lo ci e. Halleluiah! En Topa'n a gam kek in ah lamdang mahmah in ah, a tawpna amah pen kicing ci mai ni maw? Bang hiam cih leh mipi nak zot luai ciangin a kem om in ah kicing in ah, damlo sayan zong a kipiak teh kei bang a kampha ama tungah ken direct a pia kha e. Aman ka pen leh, ka Delhi bu ka ron la phot ang a cin a bawl pen leh a laibung la phot in amah ciamteh e. In direct a ho kha kei lian dan kai ve. Tua lo a dangdangte hote a nasemte na record sak in ah, tua bang dan a na hi in. Lamdang mahmah hi. Tua manin ah tuni in ah kei bawl sangah a lianzaw na bawl thei ding uh ci Topa'n. Halleluiah! Tua in ah sanggampa Lalsoivel pen Topa'n tun a lamdang a ompih mawk in na lawn peuhpeuh dam ding ci mawk ahi ve. Tua pen a lawn man na le dam lianlian mawk ahi ve. Halleluiah! Tua pen kizuan ziahziah hi mahmah lo. A khelbai tawh, tal tawh, a kipuat tawh, a mittaw tawh. Tua ahih ciangin sanggamnu, Nu Khawlvum bang a tate a dia deihsak luai ciangin tua hong cial ngiat hi in ah, Topa'n ah pha a sak leh amau ading zong Topa'n damna pia in ka um hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah hih thu tawm khat kong gen nuam a. Hai le, i Lai Siangtho ah tawm khat lut lehang. Tho inla an ne in. Tho inla an ne in. Halleluiah! A beisa lum pen pansa khawng an nei veng aw, Zion tate. Tua pen a nuam taka nei cia hak gawp in ah, tua pana tun tho a nuam taka an kuang um ding Topa'n deih hi. Halleluiah! Tua manin Topa'n tuni in ah gospel limci tak zong hong puak in ah, i lamet bat loh in ah hiah khana kisem in ah, sathau nilhna zong naupang hon khat in ngah in ah, a lamdang hi. A lamdang Pasian nasep pen leitung mitten thupi muh thei lo ve maw? Leitung mit pana kithupi muh thei lo hi. A hang tua pen Pasian in a zia khat, a zia khat tua mi tungah Topa'n koih mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua manin tuni in ah ka lunggulh ah bang om hiam cih leh, tho inla an ne in cih ka lungsim ah kilang mahmah ahih ciangin tua kong teel a. Tua pen a background ah tawm khat kin lehang, Elijah tungah thu tung hi in ah, Elijah pen i theihsa hi. Baal kamsang 450-te tawh Karmel mual ah kidemna hong bawl laitakin Topa'n amah pen ompih ahih manin a tomin gen leng zo ci ni. Zo in ah 450-te Kishon lui ah ngawngtan ciatciat in Ahab kumpipa manlai ahih manin Ahab kumpipa Jezebel in hong theih tak ciangin thangpai lo mahmah in kamtai khat sawl in, hih siampu kamsangte na thah bang tektek in zing ciang nang zong kong that ding hi, cisak ahi ve. Zing ciang na hih siampu ahi kamsangte na thah bang tektek in nang zong kong that ding hi. Tua a cih tak ciang amah zong lau in ah hong tai hi. Jezebel in tua thu vaikhak ahih ciang hong tai, hong tai in ah, hong taitai tak ciang a Beersheba hong tun tak ciang a nungzuipa nusia ta. Beersheba khua hong tun tak ciang a nungzuipa nusia a, amah hong taitai in gim lua ta ahih ciang a, gim lua mahmah in ah po ding kung a hon pona hong tuak hi. Tua po ding kung amah zong tawl lua mahmah ta ahih ciang hong lum. Hong lum in hong tawlnga in ah hong mengme hi. Tua hong mengmet suk in ah vantungmi in hopih in lawng, lawng lian hi. Tho o, tho inla, tho inla na an ne in. Tho inla na an ne in. A nuai-ah guk a simsuak lehang, Tho inla na an ne in. Tua hi kei leh na khualzinna nang a ding haksa lua mahmah ding hi ci. Tua ciangin ah hong thoto in ah a lukhungah suang emsa tungah a ki-emsa mohpheng khat le tuihai khat a baihsa na kikoih mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah ka gen nopsan tak i gawlnopna bang hiam? Jesu lawn-ah a tho mipa a gilkial mahmah ta leh, a dangtak mahmah ta leh, a nek ding a baihsa mohpheng khat le tuihai khat Topa in koih mawk hi. Praise the Lord. Jesu kilawmsak in, Jesu lawnna hangah na thawh leh tuni na gil a kial hang na nek ding Topa in hong sik ding hi. Praise the Lord. Khut beng khawm dih ni ei, hei ha, halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Elijah pen Topa in lawng, lawng tho o. Tua hi kei leh nang a ding na khualzinna haksa ding hi, ne in ci mawk ahi ve. Aman lah an huan man lo. A galtai ah ni tum hi ven. Jezebel lau-ah tai cih takah a tai ahi ve. Ahi hang Topa in a gilkial lam thei, a dangtak lam thei, a nek ding mohpheng le tuihai khat Topa in a baihsa in pia hi. Halleluiah. Tuni-in u le nau, na kisapna Topa in nak tel mahmah mawk hi. Tel lua hi ve aw. A gilkialna le na gilvah nadingin Topa in sik thei lua hi. Tua ahih manin Elijah pen hong tho in ah a khuadah leh suang emsa tungah a ki-emsa mohpheng khat na om, tuihai khat na om, aman zong tua ne in ah pai cihtak hong pai in ah, pai cihtak hong pai in ah, tua mohpheng khat le tuihai khat i thahatna le Topa vangliatna tha tawh hong pai, hong pai in sun 40 le zan 40 hong pai tak ciangin ah Pasian thuciamna mun hi Horeb hong tung thei hi. Praise the Lord. Halleluiah. A kituak in, hei ha, halleluiah. Tuni-in ah nambat khat ah Topa lawnna, Topa hopihna aw kisam hi. Elijah bel amah a beidong tai ve. Cihna a thei nawn lo ahi ve. Hong tai, hong tai hi. Tuni-in ah hong pai leuleu vei. Suanghawm hong tung leuleu. Suanghawm mun khat hong phul kha leuleu. Amah pen tawl lua mahmah ahih ciangin suanghawm ah amah pen hong tumsuk in ah hong mengme kik hi. A hang Topa in ah a vantung mite mah sawl in ah hopih kik leuleu. Elijah, Elijah, hih lai-ah bang hih na hiam? Hih lai-ah bang hih na hiam? A hang Elijah i dawnna kammal pen khumsa mahmah kei ve. Bangci bang dawng hiam? Vanglian Topa adingin ka am mahmah hi. Vanglian Topa adingin ka huaiham mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, khapsa gam nuam i zot laitakin tuiduh gilkial dangtak tampi tak phul ding hi hang. Sinto ngekngek ding hi hang. Nat le sat zong phul kha den ni aw. Phul kei ni ka ci kei, leitung ahih manin. Ahi hangin tuni-in ah Elijah Pasian eite Pasian hi. Halleluiah. Sadrak, Mesak, Abednego-te Pasian eite Pasian hi. Halleluiah. Tua manin ah aw nem za in Topa lawnna na ngah nak leh hun lapin na kisapna Topa in hong pia ding hi. Khut beng ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thute hong suak mahmah hi. Tua ciangin ka lungsim ah bang hong hiam cih leh, Salam 28 tang 8 i sim ciangin, Topa pen a sathau nilhpa bukna le a honkhiapa ahi hi ci. Topa pen a sathau nilhpa bukna hi mawk a. Tua ahih ciangin a mizatpa a sathau nilhpa tuntunna pen Topa in mangngilh lo hi. Halleluiah. Po ding lakah lum ei, leihawm lakah lum ei, mengme ei. Ahi hang Topa in a om omna sulzuih mawk hi. Tua ahih manin ah Topa pen a sathau nilhpa bukna le a honkhiapa ahi hi. Praise the Lord. A telsiam Topa in huang pia ta hen. Halleluiah, halleluiah. Hih hi tuni-in a thupi. Topa pen a sathau nilhpa bukna, a sathau nilhpa buklim hi mawk hi. Lamdang mahmah hi. A tuntunna sulzuih ngiat hi. Hih Lai Siangtho tang kei zong khatvei ka simkhakna hi-in ah, Isaiah 26 tang 7 ah, midikpa lampi tamkim a, nangmah in midikpa lampi na nelsak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Midikpa lampi tamkim a, nangmah in midikpa lampi na nelsak hi ci. A nuam het lo galtai ahi hangin Topan nelsak mawk vo Elijah paipaina pen. Halleluiah. A tuntunna a dangtak hunin tui hun lapin pia. A gilkial hunin a nek ding mohphengte pia hi vo. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in khatvei Topa ang lawnna kisam mahmah hi hang. Tuni Topan lamdang tak mai inah kha in na hong sem inah hih tung bangah tua zah ei hon lam ngei lo hi ve. Mate, hih stage tung bangah hon lam ngei lo, hon lam ziahziah. Tua pen Pasian zia hi mawk hi. Pasian zia le tong pen mihing pilna tawh kikan zo lo, kikantel ban zo lo ahi. Tua mah tuni inah Topan a zia khat tawh hong tonpih hi. Salan 130 tang 9 i sim ciangin, galvilte in phalvak tuk ding a ngaklah sangin Topa ka ngaklah zaw ci. Elijah pen a tuntunna thu zong ngen zo nawn ta kei leh, kiko zo nawn ta kei leh, Topan a tuntunna a kisapna teng tawh a bucing inah suldelh mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Man dekdek ta ngei. Tuni inah nungtolh i cih pen tawmcik ah kikum ding hi hang. Nungtolh i cih cianginah mi khat pen nungtolh ahi zong, muktu ahi zongin ahi ciangin a suihkhak pen suang tum golpi hi het lo hi. Suang neuno khat, sikkhial maw, suikhial maw khatah a tuk ahi ve. Tua mah tuni inah i pukna khawng ngaihsun lehang, i tukna khawng lungngai lehang, suang tum golpi hang hi lo inah suang neuno khat hang hi lel hi. Tua mah a neuno khat hangin na tha nemsak kei in. Thu neuno khat hangin na tha kiamsak kei in. Halleluiah. Na tukna pen suangpi hi lopi, suang kuivum, suang tumpi hi lopi, suang neuno khat hang a tuk na hih manin tuni inah thu nengnengte tawh na lungsim kihen kenla, kikhihsak lo dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. A kituak in, praise the Lord. Halleluiah. Tuni inah hih ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Nungtolh i cih pen i gamah i theihsa hi. Singkung tungah the pen om ahi ve. Naupangten pen buangnai kha inah tua mansakin a dawnah hi inah, tua pen ciang tawh a bul pana tahto inah, the aw, tawh kik, tawh kik aw, ci mawk ahi ve. The aw, tawh kik, tawh kik aw, ci inah, tua a the in pen a thu mang ahih ciang tawh kik inah, a tawh kik tak ciang naupangten pen buangnai tawh matto lian. Tua theinai tawh matto lian ahih cianga tua pen sih lawh mawk hi. Tua ahih manah tawtolhna i cih pen a tawpna sihna tawh kizom hi. Tua ahih manah tuni inah ei kha mite pen, Zion tate pen tawtolh i cih cianginah tuni bang thu tawh tawtolh hiam? Tuni inah hih tawtolhna hang metna ngah lo i hih manin nakpi takinah ei le ei kisiansuah inah, i thasan inah, Topa hong piak talente, i siamnate, i khahsuahte a zam kik thei dinginah tuni inah i taksa mahmah hanciam a kul ahi. Halleluiah. Halleluiah. Thu ngen photphot dih ni, zan bang ihmut thei loh teh thu ngenin ki-ap lehang Topan a thusim hong gen nuam na hi zel hi. Kei bang pen ihmut theih loh ton hau kai ve. Tua cianah Paulo phun lo thosuk hiat inah, ka lupna khuk dinin thu ngen leng Topanah a thu hoih ahi, a thusim tampi tak hong gen zel hi. Halleluiah. Tua inah nengno khat tawh nungtolh lo dih hiang. Nengno khat tawh puk lo dih hiang. Halleluiah. Halleluiah. A thahat a gualzo dingin nang Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Khut beng khawm dih ni, praise the Lord. Tuate bang om lai hiam cih leh, Job a lian 8, 21 i sim ciangin, na mukah lungdamna nuihna kong omsak dinga, na kam sungah kikona kong koih ding hi ci. Amen. Na muk le na kam sungah lungdamna kikona Topa in koih peuh leh bang hanga khuisasa ding? Khuisasa a hiau tauna tenah mun ngah lo ding cihna hi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua inah na muk le na kam sungah Topan lungdamna hong koih theih nadinginah leitung na khempeuh pen ninthel bang ngaihsut siam kul ahi ve. Kei bang tun thungente nong tel mahmah de kei zat ni. Thungente kiangah thungen kei bang dawh kai ve. Inn sungah a kisam penpen, a kisam penpen bang ahia le, a vot a lum a i zat pen aircon ahi ve maw? Ka aircon pen nuaknuak ahih cianga, kei a nuaknuakte tawh kilem lo ve. Ahih cianga a nuak nawn lo, a hoih mahmah thak deih ka hih cianga, deihta thu ngen kai ve. A hang Topan hong sik ning ci hi. Halleluiah. Zing a thai-ah aircon thak nei ta ding kai ve. Bang hang hiam cih leh kei a dia a lui pen Topan kituaksa nawn lo. Hepkhiat hun ta ci cia hemkhia ding ta hi ve. Tua hi cia tuninah i inn sungah, i kam sungah lungdamna nuihna Topan hong koih theih nadinginah nang mahmah, nang mahmah tuninah Topa lungtuak dingah a kong na kihon kul ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuninah tha ngai ngei. A man dekdek hi ta ngei. Na muk le na kamah Topa lungdamna hong koih leh, simsuak le hang bang gen hiam cih leh, tua hi leh ci, na zawn mahmah khit hangin na hau kik ding hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. I zawn mahmah hangin a hau kik ding. Taksa hauhna ahi pah kei zonginah hih a kimu thei lo Jesu hauhna pen a neite hi ve. Tun lawmten hong gen zel ahi ve. Kuamah ngai vet lo nuamsa mahmah den mawk hi ci. Hatvei ni Sia Khup Bawi tawh kiho inah, e zan ni hi pah e. No bel nuamsa den mai nute maw ci ahi ve. Topa thupha tawh nuam a sa hi mah ve ung aw ci ahi ve. Ci kai ve. Tua leh aman bel hi mah va maw tawh no a inn ngak ding zong kicing a vai kuan ding kicing no cial ci e. Tuninah Topa sung nopsakna pen tawm le tam a zong hi tuan lo inah a thu sungah lungkim pa pen a nuamsa hi lel ahi ve. Halleluiah. Topa sungah lungkim in. Tua hi leh aman na deihna hong pia ding hi ci ahi ve. Praise the Lord. Topa sungah a lungkim ngiat Zion tate Topa in a kibang inah thupha hong pia ta hen. Lungkim tawntung in Topa in na lungkimna thupha hong kipsak ta hen. Khutbetna tawh kipsak dih ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tuninah i hun zong kicing ta ahih manah tua zah a gen i hi ding a, i pulak theih sunsun i tan ciat inah a nungta vanglian Jesu Pasian in thupha hong piaksak hen la, tua kipaninah tho sitset a tei sitset inah an kuang um dingin an ne dingin vanglian Topa in thupha hong pia ta hen. Ka lungdam le hun khat bek ciah bek khut a ap kik dih ni.